liholo lethu baye basithathela umbane, akho mbane, akho silingi, akho kwanto, awusasebenzi. Okay, wasibonisa zasapho isilingi lena ne. Main switch le baso akusekho kwa eza main switch yonke into. Bathatha abantu so uconnected at least umbane wami. Kwantangwa kwanto. Ola hlobo ubona bakuqhawe phansi. So light walata kwa isebenzayo. and ufunda abantu grade bani lo lapha? Class ka grade 11 but ngoku grade 12 oh, okay. Because later so iba affecta kakhulu apha efundo lapha le abantu aba affecteka kakhulu umbane so nezi bathatha apha xa bethatha isilingi bafuna lela nto aluminium bathatha la ezandleni zombane otherwise izinto zilapha phansi bathatha nje umbane bona yabona nale nsimbi so nguchicks lo abawuthathayo khona. Okay. so apha ke zi-toilet bayangena so bavula apha bangene ngaphakathi so ezikhoyo apha bathatha kwambane zonke i-toilet zinjini nezonto so bekho igiza ya kunegiza ezikhoyo apha so asekho ke ngoku because bazithatha bangena so kukho into ezivalayo apha so basebenzise ezindawo i-toilet akusangeneki akusangeneki kwezi i-toilet bangena yazi ikhompyutha zesikolo yabo zitshuthulwe zonke just zisebenzelwa kwala singaya ke ukulanda kune-alarm sifuna umuntu uzawubuza i-alarm yesikolo besinayo i-alarm baqale nge-alarm uyibonayo phasi i-store room so basisa bangena bayivula nansi ke i-alarm so yaye yamoshwa ke yanjena, that is why zingazange kwabonakala uba kwenzeka ntoni na. So baqale ngayo bangena phaa kwela cala lingapha si-store room apho bekuhlala khona oomatshini into zoklina bathatha ke phaa neekiti zabantwana asisenanto esinayo. so bavuyela just abahlali babekhona abahlali nabo bayazi because bafundise into bathi namhlanje abahlali abakhathali otherwise ke ekupheleni kosuku abazali abaninzi abazihamba imeeting zalapha esikolweni, that is why imina ndiye ndabiza abahlali onomntana nongenamntana into abayithathayo abashiyi into asinawo umatshini othathile zonke into nezi beziwe phaa zincwadi zintoni ezibani bona. So uloyiko lethu apho bayakhona bayaphaa kulaa ofisi and umbane amsho ngokuba uyenziwa eziklasini uzowenziwa okwe-7 oko sisenza umbane and imali ke ngoku ayikho urhulumente imali ayithumele ezikolweni ayikho kwale siyisebenzisayo imali esi-fundraiser ebazalini, that is into ezininzi ke ngoku apha esikolweni azikwazi ukwenzeka because senza into enye okokoko nento ebantu bake masibize nina sifake icase last week but safumanisa by following day umntana lo besise igama lakhe uphinde wazongena so akho nto yethu ihambela ndawo apha esikolweni and ibe ikuphela kwe-high school ekhoyo lena. That is ke lo mntana ungena emini, that is nootishara bakho safe xa ikwazi ungena emini because akangenanga ebusuku ungene emini, that is ootishara bekhona abantwana bambona wathi yena uchola uchicks kanti ufanele ungena phaa asina-chicks mosapha esikolweni. So nantso ke ingxaki yethu ebantu yoba masibe sifikelela kweli nqanaba namhlanje.
Namhlanje sise-Snap Park kwenye yendawo zalapha ku-BCM. Sibiziwe ngabahlali base-Snap Park kwisikolo sabo esi-Uviwe, the only high school elapha. Abahlali banengxaki bathi isikolo sabo siyaqhekezwa and sekulithuba. Bazenzile ke inzame besiya ku-police station ekwakufuphi kwalapha. Sizosabela ke. Sizawuthetha ngoku nobhuti ongumhlali ongu-caretaker okwanguye nomzali. Mhlekazi, imbi into enzekayo apha kule Snap Park. Okokoko isikolo sinaso sihlele ukuqhekezwa. Endibona nje mna sisikolo samaphara because kufunda abantwana emini ebusuku ngamaphara adlalela apha. Into yokuqhekezwa iqale ngoMeyi 2021. Unyaka ophelileyo. Then okokuqhubeleka masivula icase then ngoJuni waphinde waqhubeleka. Kodwa siyethe ngokuqhubeleka kuma kuyakuqhekezwa usukela ngoMeyi 2021. Uyothi xhaxe ngoba kusaqhekezwa ngoku. Kade sanawo amagama esiwasa ngaphambili. Kodwa kuyo yonke icases besezikhona sezisingaphambili. Kodwa amagama esibanika wona kwi-cases zokugqibela sinamagama abantu abakokelekayo. Khange bekho action enzekayo. Ndiye ndothuka kasenziva uthiwa mna ndifonela uthiwa lama cases zikhona ziyarhoxiswa. Ibinganyanga ezintathu ubuncinane zinamagama igama lilinye igama esinazo but kwenza kuyi-1 uhlobo luyi-1 into yenziwa kubonakala uba lo muntu uwenzayo umuntu oyi-1 oyaziyo le nto yalapha. Then wazokuxelela uba barhoxisile because bekho ubungqina. Kodwa kwenzekile kasivula isikolo baphindika kwavala isikolo ngoJuni sifike idamage inkulu apho amaphara ayebengene ehamba ngeroof kuyo yonke indawo nombane ethatha kwakopa into ngathi ikhopa kwanto engathi iyathengiseka kwanto nantoni na engathi iyathengiseka bethatha kwanto zonke bashiya ioffice ephansi kuba behamba ngeroof bakwazi ukuhla phezulu ngoba dadamage nealarm ayasebenza then bakwazi ufirst officing whereby bathi mosha necomputer kwicala bezinecomputer kuso yonke into engathi iyathengiseka bazamela nje bona yabo ndijongile nje yona akho nto inhle yenziwayo because bangabamnyango uvaliwe uyakhatywa ucango uyojonga uba kukho into evalelweyo so lilo ngase amaphara ngathi ndijongile nje angonwaba isikolo hlale sivuliwe singajeqwanga because akafuni indawo ivuliweyo so ikhona ingxaki nje inkulu le nto yaseSnap Park. Futhi uvele ngento yobana abantu bamane bezomosha isikolo ingathi ngabanye babantu babefunda apha. Sicela ke usivezele kule ndawo. Kolokucala sinokubaleka sisi. Abantu abamosha isikolo abasuka ngaphandle ngabantu abasuka apha. Kangangoba kwiveki before sivalele iveki le iholidays kaSeptember. Besinaye kukakhona umuntu okhangela uchicks kwindawo uchiselwa kuyo into ezilahla konto ezimdaka ngaphandle. Then apho ndafumana itiphu ngabantwana besikolo bemshawuta bekhwazi. Cha kuba ungabantwana bona kha bakwazi yolegapha baleqe bakhangela mna wafumana ithuba lokubaleka ongena ematyholweni amatyholo ala kwalapha ngaphakathi kuyadi yesikolo then sazama yomkhangela asambona kodwa sibe nalo igama because umboniwe so silisengaphambili igama elinjalo emapoliseni so yenye irest isemapoliseni. I-Uviwe lena yenye yezikolo ezaziwa kakhulu apha eSnap Park and apha eSnap Park is the only high school and yenye yezikolo ezenziwe kakuhle lithemba lale ndawo. Ngoku abahlali basenhlungwini kakhulu. Basenhlungwini khali ndingavuya basinofumana omnye umzali akhongeze nje. Mama ungomnye wabahlali balapha kwaye ngumzali. Umzali. Uzukulwana wami ufunda apha ugrade 9E. Ngumzali ndikwangumhlali. Okay mama, lento yenzekayo niziva njani kuni njengomzali? Hey sisi, okokuqala sisenhlungwini singabazali besisikolo ngoba asikwazi ukuthatha abantwana bethu siyobafundisa komaqaqamba sibase eBeniza sibase komalumko ngoba hlana esisikolo ibackground yaso isuka koronda abayi2 kukho uprincipal onguMr Mbethe mna ndandiyikomi ibini ezibhodi uzibonayo le bhodi inganeno yazisa ikhompyutha kwesisikolo ekaPricewaterhouseCoopers ikhampani eseVincent le bhodi uyibonayo imhlophe apha eka-round table osenahuni
zizidonors zethu esazitsalayo kuba sisithi sifuna esi sikolo sibe ne-multiracial school eScenery Park. Yinjongo yethu yokwakha esi sikolo. Saze satsala umama uBhalindlela uNosimo wayeyipremier ngelo xesha kwesi sikolo. Sathi sifuna ukwakhela, wabuya wazokwenza i-soil turning. Sakhiwa isikolo sanjena njengoba nisibona. Kodwa namhlanje isikolo siya eliweni. Abantwana bakhona, i-community ikhona, abazali bakhona, urhulumente ukhona. Zonke ezi-department ndithetha ngazo zikhona. Xa kunamhlanje ngoku esi sikolo sifuna ukuba mfiliba apha kuthi singabazali, ngoba kaloku xa size ezimithingini sixelelwa ngesikolo esiqhekezwayo. Umbane ndikhumbula kwiripoti baberipota silapha eholweni, i-SGB yathi umbane bawufaka ityeli le-7. Bathenga umbane bawufake, bathi bawufaka afika amapara asithathe. Saphela sisithi sicela sikhupheni i-20 rands. Wonke umzali wesi sikolo sikhuphe i-20 rands. Asibaqeshi, siyababonelela. Oko kuba bangahlali ubusuku bonke apha. Sathatha ootata ababini sibanika ezi 20 rands sigqibe ngazo emithingini. Sasicinga bafanele ke ngoku ngokwenza loo nto sisusa lo mqhekezo ukangaka kwesi sikolo. Kodwa sebekhona ngoku siyaxelelwa ke ngabalawuli bethu i-SGB ukuthi uyakwazi ukuthi xa ukhetheka ezawungena phaa ngo-7 okanye la security izaphuma half-past 6 kanti kukho amaphara angenaye apha emva kwethu. Enye ingxaki esinayo kukuthi nxa kuripotwe epolice station, ipolice station yalapha, ukuba abahlali bambambile umntu bathi nanku kunzima. Ucimba kungathi ikhona i-exhibit yabantu ababanjiweyo, iikheyisi zichithwe, kuthiwe akho bungqina. Bobuphi obu bungqina amapolisa bufunayo xa bengakwazi abahlali xa bebaxelela uba naba babantu benze le nto, bangakwazi bakhe bababambe? Ndikweli lalo mhlali ebegqiba ukuthetha, mna ndithetha egameni yabazali besi sikolo, mna ndikweli laba bahlali. Ukuba ngaba amapolisa njengangoku usuka kwethapha siya phaa kubo, ukuba ngaba bathatha imanyathelo, thina singabahlali baseScenery Park sizawubona uba masenze njani na. Asixakwanga ukuba masenze ntoni na. Xa siyivala ke mama, so amapolisa nisawanika ithuba loba alandelele ezi kheyisi? Siwanika ithuba. Okokuqala xa siyaphaya funeke basixelele into yobana yintoni le ibangela uba nxa kufakwe iikheyisi zabo kuthiwa zinabungqina. Siyayazi kaloku into yasekhoti. Uyakwazi uba nxa amapolisa okokuqala amsana namaphara, into yokuqala le kuthiwa mna. And okwesibini, nxa befuna ikheyisi idukalale kuthathwa idoketi ifihlwe, kwenzela uba umthuthisi kungabikho nto ibambekayo against lo mntu umangalelweyo. So xa sikumbela mama, ngoku siniyani emapoliseni? Ugqiba kwethapha sifuna ukwenza imemo singababazali nabahlali. Lo memo sizawunyuka apha sihambe sotsho phaa epolice station sibanike le memo. Sizayenza kwanamhlanje yonke le nto. Lona uthethayo nguZinhle Xekwana.
I'm the president of Uviwe Senior Secondary School. Apha esikoleni phantsi kwale meko sinayo isehlelayo siziva kabuhlungu kakhulu singabafundi. Kakhulu xa siyazi uba isikolo sethu simoshoka ngabantu balapha eScenery Park. Obhuti bethu abahlala apha eScenery Park siziva kabuhlungu kakhulu and le nto iyasi-affecta because singu-grade 12 besikade siphuma nango-9 apha esikoleni xa sibhala. Ngoku ngaphandle kombane kunyanzeleka uba noba kufike i-tutor ihamba before time. Ezinye zifika funeke siphume ngo-5 asisakwazi ufunda ngoku kube sebusuku because akho mbane. Nasezitoilets bayangena bakhuphe izinto of which asizukwazi uhlala imini yonke apha esikoleni kungekho zitoilets funeke sikhululiwe, so iyamoshakala nje ixesha lesikolo asisakwazi uqhubekeka sifunde. And also to add kule nto ithethayo, lo uthethayo nguSothembela Maqhutyana, i-Vice President yalapha eUviwe. And le nto isichaphazela kakubi singabafundi because izinto ezininzi as grade 12 bekusaphosa uba sinazo into ezinjenge-camp, but for our safety asikwazi uba sibe lapha because of these circumstances enzekayo. Esi sikolo se-community esi, and esi sikolo sibhenefitha kusona sonke apha eScenery Park community le ibhenefitha apha kwesi sikolo. So xa bevandalize esi sikolo andiyazi uba bathi akho improvement ezakwenzeka in the community without isikolo. Ndifuna uqale ndithi apha ebazalini uye ufumanise uba ngabazali abathile abaphumayo abaye bahoye into yesikolo of which isikolo sisaseScenery Park okanye umzali abe nento ethi andinamntana ofunda apha. So ndifuna ucenga abazali baseScenery Park bayiphakamele le nto, ayizuphakamelo ngomama abanabantwana abafunda apha qha ngoba isikolo sisaseScenery Park. Even now uba ungajonga abazali abalapha bambalo of which sigcwele singabafundi umntu nomzali wakhe. So ndifuna siqale kuqine abazali bona babe united. And also as a community, I think funeka sisebenzisane to kwenyusa i-security lapha esikolweni because yonke le nto yenzeka by lack of i-security. Ubhuti lo sincokola naye ngubhuti osebenza apha as security, ngulo ufike amaphara okanye aba bantu bamosha isikolo belapha ngaphakathi. Kasikhobise bhuti. Bahlali, igama lam ndinguThabani, ifani yam ndinguMaphela, ndiyi-former student lapha eUviwe. Ndigada apha eUviwe, ndizavelile ngoba ubona isikolo siyonakala ngaphakathi apha emphakathini. Ndaziphakamisa uba nam ndingagada apha esikolweni ndizame ukupreventa i-crime. So ndafumanisa ukuba akho nto itshintshayo nangoku sendingaphakathi. Ngalaa mini ndifike belapha ngaphakathi bezimele kwezi klasi bazikhabileyo. Qha ke ndafowunela i-SGP ndayixelela uba ndinengxaki enjena apha. Yathi i-SGP mandiye emapoliseni ndiphumele ngaphandle. So ke kandikwazi e-police station because police station labi busy and bengekho bekugcwaka kwamapolisa lawo. So ndaya endlini. Sadibana ke ngokusonke seza apha saphinda sazokroba apha safika bemkile bengekho. With the residents of Scenery Park, which include parents of learners, general residents and concerned citizens, have discovered that Uviwe High School is a playing ground for criminals and the vigilantes who have been destroying the school infrastructure since 2021. Full stop. The latest incident of vandalism has prompted us to converge as parents and take our grievances to Scenery Park Police Station. It is with great concern that the various incidents that occurred at the school, which include vandalism, stealing of school property, placing the safety of our school learners at risk, and the losing of valuable monies of the school have been reported to the police station several times. And there's not been a proper follow-up through, there's not been a proper follow-through by the police. Therefore, we're proposing the following. Scenery Park Police Station to make a follow-up on all the reported cases about school vandalism and theft. Number 2, SAPS to assist the committee in developing a school safety plan for all the 3 schools in Scenery Park. Yes. Number 3, we appeal to SAPS to assist in patrolling the school environment, especially after hours. Number 4, we propose to meet the SAPS in a planning meeting for developing a school safety plan. Lastly, if the police are not taking us serious, we'll find alternative ways to deal with these problems. And some of the measures that we're going to employ may be outside the legal process. Now, this is the
hayi mina ndabulela lamagama anofuqufuqu nogqozi usenawo akhona amagama phaya lento umuntu akazukuva uba mhlawumbi uthetha ukuthini kafuneka nje ixesha xa sibhala into abantu sibachazela ngesixhosa umuntu because kho abantu umuntu angathi akuthethiwe kuthethwa kathwani anga-understand uba kuthethwa kathwani. Bahlali ifike njani kuni le nto? Manibulele sisi, thina sifikelwa yi-SGB apha ekuhlaleni since sihlala ecam kwesikolo, so ezinto zenzeka apha esikolweni sibone ke kufika i-SGB ifuna ikomiti zokuhlala. Ndinguchairperson ke wekomiti yalapha ekuhlaleni, so yafuna i-SGB yafuna abahlali, sinayo ke neforum thina apha ekuhlaleni yethu yalapha ekuhlaleni, yabe ifuna uncedo i-SGB noba iza kweliphi na icala, noba lisuke ebahlalini komiti whatever ekhoyo ekuhlaleni. Ndaza ke nabanye abantu ebendihamba nabo nala sisebekhona sazobona apha esikolweni senza usitho sabona yonke le nto imoshakeleyo apha esikolweni. Safumaniseka ke ukuba ngubani lo mntu wenza le nto, libiziwe negama lakhe, siyamazi nathi singabahlali. Uyahlupha kwalapha ekuhlaleni, kudala zinintsi izinto azenzayo kwalapha ekuhlaleni. Enotshomi bakhe amanye amaphara akayenzi ledwa yena, uyenza namanye amaphara. Basigqibile ke isikolo, sifikeleleke ngoku ekoneleni nathi ngoku singabahlali. And then sayixoxa le nto, I decided into yobana ngaba ndifune uBcmTv eze, because le nto ngoku ayisafanelanga thina sedwa, seyifanelwe ibonwe ngumntu wonke iyofikelela nakubantu abasemagunyeni babona into yobana ngaba isikolo sethu simoshakele ngephini indlela, sisengxakini kule Scenery Park, nothi isikolo sodwa, yonke le ndawo ilawulwa ngamaphara. That is why beendaphe ngoku bebona uba banayo nenyoba yoba bazomosha isikolo ngale ndlela basimoshe ngayo. Ezi sikolo sinabantwana babantu abaphangela apha, ezi sikolo sinabantwana bethu abafunda apha, ezi sikolo ngomso kukho abantwana abancinci basezawufunda kwesi sikolo ngomso. Xa kunjena ngoku kobekela phi ngaphambili, sinalo ngxaki sinayo ke ngoku sithi abahlali masingathuli. Sithi ke ngoku xa sisiva into yobana ngaba kuyiwe police station amatyela amaninzi njengoba ucaretaker nomama SGB beke wayichaza uba kwenzeka ntoni na, sathi no man, le nto ngoku ifuna thina singabahlali siphakame sibe neyethu action engapha kwamapolisa. Kuyacaca ukuba amapolisa ayohlulakala ukuza nalo mntu, thina ke siyambona lo mntu. Namhlanje sitsho apha phambi kwabahlali, phambi kweBcmTv, thina sizambamba laa mntu, sizawuza naye. Amapolisa sizawenzela umsebenzi wawo, sizawuza naye lo mntu kuthiwa wenza le nto ngokwethu. Xa amapolisa oyika ukuza naye, thina ngabahlali sizawuza naye, nguye yawubiza oomati bakhe aba enza nabo ukungcola.